super coch, Cofig iawn. Helo, croeso i chi gyd i'r Coficast diweddara. Ni'n wedi gwneud i'r rein y spel, ni wedi bod yn gweithio ar pob math o wahanol pethau, ond mae'r gwestai yn un gyfarwydd. Rhywun wedi cael ar y Coficast o'r blaen, ond ni yma am reswm arbennig, newn ni esbonio mewn eiliad. Cadeirydd y clwb, Mr Paul Evans, ti'n iawn? Do, diolch. Diolch am y gwahoddiad. Diolch yn fawr. Diolch am ymuno gyda ni fan hyn, ac ni yma oherwydd mis diwetha, gathon ni noson lawnsio strategaeth 5 mlynedd clwb pêl-droed Caernarfon, fel oedd pob clwb yn y Cymru Premier. Noson ffantastig, oedd hi'n noson wych, newn ni trafod hwnna mewn munud, a gathon ni llon lle yn y clwb cefnogwyr i drafod beth mae'r clwb yn trio wneud dros y 5 mlynedd nesaf, lle ni eisiau mynd a sut ni am wneud hwnna. Ac i ddechrau, ni eisiau diolch i bob un daeth i'r noson, cos oedd hi'n noson ffantastig oedd Paul. Oedd hi'n noson wych. Oedden ni'n siŵr iawn beth i ddisgwyl ar y pryd tro gyntaf clwb wneud rhywbeth o hyn. Ond dwi'n meddwl ath i well na beth o'n i wedi disgwyl. Yna ddipyn o bwysau ar pob dwi'n meddwl i gael pethau'n iawn. Ond dwi'n meddwl, nathon ni dda dwi'n meddwl. Oedd hi'n ffantastig, cos oedd hi'n gymysgedd i rywun o ddim yna, oedd hi'n gymysgedd o noddwyr, cefnogwyr, gwirfoddolwyr, staff y clwb, pawb yn y teulu, really, pobl sy'n neud i'r clwb ticio. Ond pwrpas y noson, really, oedd i rannu gweledigaeth y clwb gyda'r cefnogwyr, ond hefyd gyda pobl sydd yn ystyried noddi'r clwb. A mae hwnna'n mynd, fel byddwch chi'n gallu esbonio, mae'n mynd o noddi'r clwb ar lefel noddi pêl, noddi gêm, noddi raglen, reit i fyny at noddi stand neu roi symiau mwy sylweddol mewn i'r clwb. Ond byddwn ni ddim yma trwy'r dydd, oedd y noson yna mynd on am oriau, newn ni ddim mynd on am oriau fan hyn. Ond sut wyt ti'n gallu disgrifio i pobl o ddim yna yn fras lle mae'r clwb yn trio mynd? Beth ydy'r prif pethau ni'n trio wneud dros y blynyddoedd nesaf yma? So, y tasg gath y clwb, a bob clwb yr uwchgynghrair, oedd i weithio ar, be nhw'n galw 5-year plan. A felly, ac ar y diwedd yna, Vision 2030 maen nhw'n galw o. Felly, mae fyny ni, oedden ni'n gael dewis be oedd y vision yna, a be di'r nod. Ac y nod ni, o gynnon ni 3 beth da ni isio cyrraedd. Yr un gyntaf ydy, da ni eisiau fod y tîm gorau semi-professional yn y wlad. Swn i'n dweud bod ni ddim yn bell o'na ar hyn o bryd, ond mae yna dipyn o waith i fynd hefyd. So hwnna oedd yr un gyntaf. Yr ailun ydy, da ni'n, fel bob cefnogwr arall, da ni'n desperate i gael gêm i'r tîm ni chwarae yn Ewrop ar yr ofal. Oedd flwyddyn dwytha'n champion, gret, di mwynhau y gemau fel Legia Warsaw a Crusaders, ond oedd o ddim yn yr ofal. So mae hwnna mor bwysig i ni fel clwb, a da ni'n really keen iawn i wneud hynna. Sy'n gwylio hwn nawr, neu sydd yn dilyn y clwb felly o bell, neu rhywun sy'n dod pob wythnos, wyt ti'n gallu esbonio beth yn union sy'n angen digwydd mwyn i ni cyrraedd hwnna? Beth cos mae pawb yn gwybod mae gwaith yn digwydd ar yr ofal, ond pa mor bell ydyn ni, neu pa mor bell fyddwn ni pan fydd y gwaith na di gorffen i fod yn gallu chwarae pêl-droed ar yr ofal? Wel, ar ôl i'r gwaith gorffan, yr unig peth da ni angen wedyn ydy 400 o seti. Just mater bach. Just mater bach. Ar un o bryd mae gyda ni 630 o seti yn yr ofal. Mae hwnna wedi cael ei ychwanegu dros y misoedd dwytha. Da ni wedi cael fwy o seti na, 80 fwy o seti na, felly, ond yn amlwg, sgynno ni'n digon yn mynd i Ewrop. Da ni angen 1000. A felly, da ni chwilio am 400 o seti ychwanegol. Hwnna dy'r unig beth ni stopio ni. So dim ond hwnna, dwi'n gwybod dyw hwnna ddim yn rhywbeth hawdd i greu yn sydyn, ond dim ond hwnna, neu os yna bethau eraill byddai angen wneud hefyd? Na, da ni'n meddwl na hynna, mond hwnna da ni angen, achos mae bob dim arall yn cael ei wneud am y tournament under 19s mae rhan nesa. Felly fydd y cae yn safon Ewrop. Hwnna un o'r pethau mwyaf, y slope 9 feet. So fydd hwnna yna.
So mae'r cae'n iawn, bydd yr ystafell newid yn champion, a felly, ia, yr unig beth, a mae yna control room a falle am o dyna hefyd, felly yr unig beth da ni angen i dy gwir ydy y seti yma. Achos ers y noson yna, ni wedi rhoi cwpl o ddiweddariadau updates allan am y cae i'r cefnogwyr, ond i rywun sy'n heb weld nhw, maen nhw'n gallu mynd i chwilio ar social media y clwb i ffindio nhw. Mae'r gwaith ar y cae ac ar y stadiwm yn sylweddol yn dweud. Ni sôn am estyniad i'r changing rooms, a fel ti'n sôn am control rooms, so cwbl o bethau technical o fewn yr adeilad yna. Ia, hefyd, mae yna un o'r bethau fel, da ni'n cael y dugouts newydd. Mae'r dugouts yma yn dugouts fel sy'ch chi'n gweld yn y Premier League, y bucket seats yma, falle. So, mae pethau fel ei gyd yn ychwanegu beth da ni'n trio wneud. Hefyd, pan da chi yn chwarae yn Ewrop, da chi'n cael, mae rhaid i bod ma'n fod yn hard standing, a falle, so, da ni'n, ia, da chi'n cael cerig yn lwys, a falle. Pethau bach ydyn nhw, pethau da ni gyd yn sortio allan, pethau da ni yn sortio allan dros y misoedd nesaf yma wan. So, mi bob dim heblaw y seti yna. So, ia, mae'n adag cyffroes. Ond mae'n dipyn bach yn bittersweet oherwydd da ni'n cael y gwaith yma i gyd wedi ei wneud, sy'n rhywbeth oedden ni byth yn meddwl sy'n digwydd yn amser bywyd da ni. Ond da ni dal methu chwarae yn Ewrop ar yn cael hynna'n. A felly dyna pan dwi'n dweud bod yn bittersweet, mae'n adag cyffroes, ond mae'n elfen bach hefyd, o da ni'n meddwl, sy'n ni mond yn cael ei steddlau newydd trol i'r gol yma. Ie, achos mae'r gwaith, mae sprinklers yn mynd o dan cae, mae nhw yna yn credu'n barod, mae pob math o bethau'n digwydd a llwybrau newydd, fencing newydd, so bydd y lle yn edrych tipyn gwell, ond ti'n sôn am tu ôl i'r gol ochr y clwb, so mae'r stand yna wedi mynd, yn dwi, mae'r hen stand yna wedi dod lawr. Wel, mae'r stand yna yn dod lawr, a do na ddim gwaith i fod tu ôl i'r gol yna. Ond mi wnaethon ni siarad efo'r FAW, a oedden ni'n gweld doedd o'n edrych yn iawn, achos oedd y cae i gyd, 3 chwarter y cae gael ei wneud, ond doedden nhw ddim yn cyffwrdd ar y teres tu ôl i gol. A fel ti'n gwybod, a pob sydd wedi bod yn yr ofal dros y blynyddoedd, mae'r teres tu ôl i gol wedi dechrau cymplo felly, so dydy ddim mewn cyflwr da. So, beth da ni yn wneud ydy, da ni yn slapio tu ôl i'r gol na fan'na. So rhoi slab flat o concrete llenwi'r... Ia, na chdi. So fydd y teres yn ddim yna, sy'n bechod i ddigwyr, achos da ni gyd yn hoffi mynd i fan'na i gwylio'r ail hanner fel arfer, fel mae Canarfon yn cicio ar y gol yna. So fydd y teres ddim yna, ond mi fydd yna slab yna. Ac y rheswm da ni wedi gwneud hynna ydy, achos yr nod yn y pen draw efo'r cae, wrth gwrs, ydy chwarae yn Ewrop, felly da ni angen i steddlau, ac y manna fysa'r lle perffaith i roed y steddlau newydd, 400 seats yn gobeithio. So bwriad, neu'r syniad sol hyn ydy slapio fo, a wedyn, pan fydra ni, a ffordd o roed y steddlau yna, bydd yn barod am y steddlau, jyst roed o fewn yn fanna chi de. Felly, really, y prif peth fyddwn ni eisiau, ti'n gwybod, felly bydd lot o pobl ddim yn sylweddoli hyn, ond mae waith mawr yn digwydd tu ôl i'r llenni pob tro yn gwella pethau, ffordd mae'r clwb yn redeg, a ffordd i ni'n gwerthu pethau, ffordd i ni'n symud ymlaen. Mae hwnna'n gret, ond ie, y bricks and mortar ydy'r steddlau yma, y stand yma. Felly, ydyn ni'n gwybod faint mae rhywbeth fel hynna yn mynd i gostio ballpark? Yw 100,000 a hanner. 150,000. So hwnna di'r her nesaf i ni fel clwb. Da ni'n edrych ar bob math o grantiau. Ar hyn o bryd, da ni ddim wedi bod yn llwyddiannus, ond da ni wrthi wneud rhywun neu ddau eto. Ond os oes rhywun allan yna yn gwylio hwn sy'n barod i trio helpu ni grantiau, neu trio helpu i noddi steddlau, rhywbeth i trio helpu ochr hwnna. Hwna di'r job nesaf yr un mwyaf, nid i gwir os ydych chi eisiau, achos heb hwnna... So beth ti'n dweud ydy, wrth gwrs, byddai'n ffantastig ydy rhywun yn ffono ni fori a dweud, gewch chi 150 grand, ond mwy na thebyg wneud hwnna ddim digwydd. So, mae nawdd mor bwysig i'r clwb, felly os mae rhywun yn gwylio sydd hyd yn oed os maen nhw'n noddi, dwi'n gwybod mae noddi peli, noddi raglenni yn rhywbeth bach, ond mae noddi gemau, noddi ar y cae yn ewedig pan fyddwn ni'n ôl yn yr ofal, noddi gemau fel hospitality, chymod, packages gwahanol. Mae hwnna'n rili yn gallu gwneud gwahaniaeth. Mae bob cyniog yn y gwahaniaeth i ni fel clwb beth bynnag,
ond dwi'n fod gyda ni yr eisteddau yma da ni chwilio amdan. Mae pethau fel yna fod yn bwysicach neu rioed. Ac hefyd, fel mae cefnogwyr yn gwybod, da ni'n eisiau aros yn llonydd chwaith. So, os da ni gymryd hyd yn oed yr eisteddau allan yr equation a roed ar un ochr, da ni dal angen y noddwyr yma. A mae'n mor bwysig i clwb fel ni i gael. Fath o'n i ddim, mae bob ceiniog yn helpu. A bob dim, be mae pob yn gwybod efo ni ydy, mae bob dim yn mynd at y clwb. Unau'r clwb a chwaraewyr. Dyna lle da ni'n gwario. Da ni'n gwario yn byd arall, so neb yn cael arian arall, mae bob dim yn cael ei bysoddi yn y clwb. A felly mae'n bwysig i bobl dallt hynna. So neb yn ei arian o'r clwb, mae'n gyd yn mynd ar y cae ac ar y stadiwm. A felly mae'n bwysig bod ni'n cael gymaint o noddwyr o fideo ni. Ie, so, dim bod fi eisiau mynd o flaen yn hunain tipyn bach yn un nawr, ond dweud os fysa ni'n cyrraedd Ewrop ar ddiwedd tymor yma trwy Cwpan Cymru neu trwy gorffen digon uchel yn y gyngred, ond heb wedi gallu dod o hyd i'r 100,500 o bunnoedd, o filoedd o bunnoedd, sut fydden ni'n ymdopi sut fydden ni'n ymdopi wedyn i allu chwarae yn Ewrop ar yr ofal, os na ffordd arall rownd hynna'n yn fyr dymor? Wel, eich sy'n ni'n gallu llogi eisteddau am cyfnod. Mae hwnna rhywbeth ddysyn ni o bosib gallu gwneud, da ni'n edrych ar hynna hefyd. Achos mae rai fi ddweud ydy ni gyd eisiau, da ni'n eisiau chwarae yn cae unrhyw clwb arall. Dim os oes fyny lôn, neu ysdi ochr arall i Gymru, da ni'n eisiau chwarae yn yr ofal. Da ni'n teimlo bod y cefnogwyr yn heiddo fo, mae'r chwaraewyr i gyd yn heiddo fo, da ni'n heiddo fo. Ond bydde'r slab concret felly yn caniatáu hwnna, i ni'n gobeithio. Da ni'n gobeithio. Bydde'n ffit i wneud hwnna, ie. Ie, achos mae yna gwahanol seisis i gael efo'r eisteddau yma. So mae beth bynnag da ni eisiau fo fod y slab, ond da ni am sicrhau fod y slab yna fod digon mawr i gallu dal eisteddau rhwng 4 a 500. Ideally, sy'n ni'n cael 500, wedyn gawn ni fwy yn y cae, pan da ni yn chwarae yn Ewrop, achos all-seater ydy Ewrop. Da chi'n cael sefyll yna. So, mae o'n bosib eich llogi, ond trafod ydy, os da chi'n llogi eisteddau, wrth gwrs, mae hynna wedyn yn tynnu profit i Ewrop chi lawr. So, so well gyda ni. Perfect world, da ni'n cael eisteddau. Ie, felly byddwn ni dros, ni o hyd yn gwthio am noddwyr, ond dros misoedd nesaf ac yn arwen ar ddiwedd y tymor, ni'n mynd i fod yn gwthio a hyrwyddo pecynnau nawdd, sydd yn cynnwys nawdd digidol, fel Coficast fan hyn, achos ni wedi dechrau wneud sylwebeth fyw yn y gemau. Dwi a Darren Billy wedi bod yn wneud rheini yn fyw ar Facebook. Nes i mwynhau yn y gyntaf, da ni'n gwrando yn y gem. Diolch yn fawr. Gem Flint oedd i. Ie, a bydd rheina'n mynd yn fyw, a byddwn ni'n gwneud yr un peth yn gem Colwyn Bay ar y 27th nawr. So maen nhw'n mynd yn fyw, sylwebeth fyw, byddwch chi'n cael gweld y gem wrth gwrs, chos sgorio sydd bu ar hawlfraint, ond byddwch chi'n cael clywed y diweddara ar gem, ond dim sylwebeth arferol, cofi commentary, ni'n galw hwn. Felly, ni'n trafod popeth am y clwb ac sylwebu ar y gêm yn amlwg. Ond ar ran nawdd, os oes rhywun yn gwrando yn meddwl bod nhw eisiau noddi hwnna, dim ddim yn gorfod bod yn gwmni mawr, mae rhywun yn gallu wneud. Cwmni da a Wakemans ydy'r noddwyr digidol ar hyn y bryd, diolch yn fawr iddyn nhw. Ond mae yna le am fwy hefyd a bydden nhw yn gallu cael shout-outs yn ystod y gêm a cael eu bathodynau nhw, eu logos nhw yn popio fyny ar y live feed. A werth sôn hefyd bod mae hyn yn mynd yn fyw ar Facebook Live a X Live ac Instagram Live ac YouTube Live hefyd ar yr un pryd. Felly mae yna tipyn o reach, ni'n cyrraedd 10 o filoedd o bobl fyna. Felly, os oes rhywun eisiau gwybod mwy, maen nhw'n gallu cysylltu unrhyw bryd, ond mae yna sawl ffordd i gefnogi'r clwb, reit o noddi pêl, noddi raglen, i droi fyny i wylio gêm hefyd. Mae hwnna'n rhywbeth masif hefyd yn dweud. Ie, mae'n bwysig. So, yn gyffredinol, dyna beth ni'n trio dweud, yn dweud, i roi bach o update i bobl, just ar gyfer pobl oedd methu dod i'r noson lansiad. Mae'r llyfryn ar gael yn ddigidol, newn ni roi link yn y comments i bobl darllen y llyfryn. Mae fe werth darllen yn dweud, mae lot o wybodaeth am y clwb a esbonio chydig bach yn fwy am lle ni'n trio mynd a sut ni'n gobeithio wneud hwnna. Achos mae pob clwb wedi gorau wneud hwn, ydyn nhw, ond dim bod fi eisiau lladd ar neb, ond teg i ddweud mae yna lot o siarad wedi bod, oes? Lot o pobl wedi bod yn dweud pob math o bethau. Be swn i yn dweud hefyd, achos o gyda ni, fath o'n i'n dweud, o'na 3 gol
beth da ni eisiau gwneud. Y trydydd un, da ni eisiau cario ymlaen yn gwaith y chwifio'r banner i'r iaith Gymraeg. Mae hynna mor bwysig i ni. Da ni teimlo bod hynna'n gwneud ni yn reit unic yn Gymru a yn bendant yn y Cymru Premier. Dwi'n meddwl na ni dy'r unig clwb wedi gwir sy'n hollol Gymraeg. Ond dwi'n deud hynna pan ydych chi'n dod i cael ni gem y cartra Cymraeg, mae pob yn siarad. So y tri peth yna ydy'r peth y mwyaf. So efo dim bach o lwc, nawn ni gyrraedd na. Ond fel sy'n deud, mae yna lot o siarad i bod, a mae yna rei pobl wedi gofyn i fi pam ydy'r vision yma, ydy'r tri nod yna yn digon uchelgeisiol. Wel, yn fy meddwl i mae o, beth yn bwysig i fi a'r bwrdd hefyd oedd bod ni yn rhaid bod ni rei pethau yma, bod ni rei gol sy'n hynna'n sy'n realistig. Achos da ni'n eisiau dweud bod ni am fod yn tîm yn clwb proffesiynol mewn 5 mlynedd, nid da ni hynna wan, cymryd hynna fel esiampl, a bod ni'n methu wneud o. Os da ni'n gwybod beth sy'n digwydd yn y 5 mlynedd nesaf, ond da ni'n bendant am gweithio tuag at bod y tîm gorau semi-pro. Da ni'n meddwl bod hynna yn rhywbeth yn realistig i ni. Dwi wedi gweld rhai beth allan yna, a maen nhw gyd yn gyffroes i'r clwbiau, ond eich bod nhw, dwi'n gwybod, eich bod o rhy uchelgeisiol i'r rhai, dwi'n gwybod, y clwbiau hynna sy'n gwybod, ond oedden ni eisiau fod yn onast efo pob, a trio fod yn realistig. So dyna pam mae'r tri nod yna. Eich dyn nhw'n swnio'n uchelgeisiol i rhai pobl, ond mae o i ni, ac mae yna ddipyn o waith i gyrraedd y tri yna. Oes, a mae'n bwysig i ni hefyd roi allan fan hyn nawr i rywun sy'n gwrando. Ti ddim angen fod yn filiynnydd, miliynnau i helpu ni, neu hyd yn oed gyda unrhyw arian o gwbl, achos mae pobl yn gallu helpu trwy jyst rhoi chydig bach o amser hefyd. So pa fath o bethau dyn ni'n chwilio amdanyn nhw i rywun sy'n felly'n gwylio a meddwl bydden nhw'n licio helpu, ond felly bod nhw'n meddwl, o na, alla ddim wneud hwnna, dys gyda fi ddim sgiliau i wneud hwnna llall. Be sy'n eisiau ni? Ie, un o'r pethau mwyaf, da ni'n chwilio amdano, un o'r peth pwysicaf, da ni'n chwilio amdano rhywun sy'n gallu gwneud grantiau. Os oes rhywun sy'n wedi arfer wneud gwaith ar grantiau, falle sy'n hynna rhywbeth sy'n ni'n chwilio amdano. Ond i fod yn onast, fel ti'n deud, mi nawn ni gymryd unrhyw help fydra ni. Mae yna lefydd, os oes rhywun eisiau mynd ar bwrdd, a maen nhw'n gefnogwr. Cos dwi yn teimlo bod rhaid fod yn gefnogwr o fynd ar y bwrdd wedi gwir, neu ryw elfen. So, os wedi mynd ar y bwrdd, mae yna match day volunteers, da ni bod tro chwilio am gwirfoddolwyr i helpu. Mae gen ni media tîm wan, eich bod rhywun yn arbenigwr ar ochr media, i helpu chdi ar tîm andi. So mae yna bob tro a lle, mae yna lle i bawb yn clwb ni. Ie, a pobl hyd yn oed sy'n meddwl bod nhw'n gallu rhoi chydig bach o amser ar Brynawn Dydd Sadwrn a dod i stiwardio neu cymryd arian ar y giat a helpu, pan fydden ni'n ôl yr ofal, helpu wneud te, bwyd, pob math o rolau bach gwerthu merchandise, pob math o bethau fel hynna hefyd. Rwy'n sef o rhywbeth i gynnig, byddwn ni ddiolchgar iawn o gael yr help yna. Ie, bendant. Wel, mae hwnna'n ffordd dda o orffen hwn, dwi'n meddwl. Ond os oes rhywun eisiau cysylltu unrhyw bryd, maen nhw'n gallu cysylltu gyda ni ar yr holl platfformiau, neu mynd ar cynarfyntown.co.uk i cael cysylltu gyda ni drwy e-bost fyna. Ond ar y nod yna, newn ni ddweud, up the cofies. Diolch yn fawr, Paul. Diolch yn fawr. Mae'r rediad gwych, mae Thomas yn mynd y holl ffordd. Thomas! Tot o'r sy'n bod goch, Cofig iawn.